te faasilasila atu ua toe amatalia nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono. Faafetai ua saoialo le tautega le paia o le Palemene ma le tatou Maota, ma e i ai foi le talitonuga ua faaosofia moegaluaga ma ua maua se malosi e taualo ai le tatou galuega i lenei aso. Faafetai i le Atua i Lana foai. E faataatiaese tatou Taualumaga mo le malologa ua maea le saunoaga a le Afioga i le sui usufono mo Anoamaa 1. A o le i tuuina atu le avanoa mo se isi sui usufono e fia saunoa, ia na o se toe faamanatu lava i le tatou Maota aemaise i sui usufono mamalu e le i saunoa. O le tatalo lava ia a le Nofoa ia outou alolofa, e lelei ona agai tonu a outou saunoaga i le Faavae ma le aoga eseese o le Tulafono Tau Faaofi. O aiaiga foi ia o tatou Tulafono Tumau. Ia, ae mo le faasaoina o taimi i a outou saunoaga, ia e i ai le agaga o le Nofoa, soia tatou te agai fua i saunoaga a isi sui usufono ma le toso ai o le tatou galuega. Ae faaauau le tatou galuega ma tatou agai tonu i le taua ma le faamoemoe o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, o le avanoa lenei mo se tasi o sui usufono e fia saunoa. Ia, o lea ua malie lava le sui usufono mo Sagaga leaga ua leva ona taumafai mai le sui usufono mo Salega 1. Ia o lau Afioga i le sui usufono mamalu mo Salega 1, o lou avanoa lenei. Faafetai mo le avanoa i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Faafetai foi i lau Afioga ma le paia o le aufaigaluega mo le taligasua, taumafataga na tapenaina ma saunia aua foi le paia ma le mamalu o le Palemene. Ia e faatalofa aloaia atu i lau Afioga i le Taitai o le Malo ma le Kapeneta, lau Afioga foi i le Taitai o le Itu Agai ma lea itu o le Maota i le mamalu o le Palemene. E avea foi lenei avanoa e faafeiloai atu ai i le tapuaiga a si ou itumalo Samoa ma ona tulaga faalupe. E talitonu o lea ua uma ona saunoa i ai lau susuga lau Afioga i le Fofoga Fetalai i le taeao ua sola. Ae faafeiloai lou itumalo ma lana tapuaiga. Faafetai foi i outou finagalo pei ona tatou feiloai ai ma faasoa i lenei pili. E ui lava ina laitiiti le taimi sa maua ai, e i ai le talitonuga o lo o tapuai totoa, o lo o tapuai nonofo foi ma tapuai tatalo aua le faasologa o le faaofiina o lenei Tulafono ua tapenaina aua le Faiga Palota i le 2026. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e tulai lenei itumalo e faaleo se lagona e ala i lenei Tulafono Tau Faaofi o lo o faapea ona talanoaina. I le mataupu e pei ona faailoa mai e le Afioga i le Minisita, ia faafetai tele mo le Tulafono. E manatu lava lenei itumalo i le Tulafono Tau Faaofi e mafai foi ona matou faapea atu e le o se Tulafono e i ai se faaletonu. Ae mafai foi ona matou faauigaina faapea lenei Tulafono, e leai lava ma se eseesega o le talanoaina o se suafa matai. O le aumai o se finagalo ae felafolafoai le paia o le aiga. O le tele lava o nofoa suafa, e i ai suafa latou te teena e nonofo. E i ai nisi itutino o aiga latou te le mananao e nonofo isi pe faamatai nisi. Ae a faafofoga i saunoaga a le Sa'o o le Aiga, o tatou nofo ia o le a fai. O le uiga o lau faamatalaga ma se lagona o lenei itumalo, matou te matau mama i le saunoaga a le Taitai o le Malo i le aso ananafi. O le Tulafono lenei ua tatau ona faatino. O lona uiga e faamoemoe i le maliega ma le autasiga o le Palemene o Samoa. O le ala lea o se lagona e tautatai ai se lagona, e leai lava ma se eseesega o le talanoaina o le mea lea o le suafa matai. E i ai itutino e tetee e le matai isi, e i ai foi itutino e malilie e faamatai nisi. E i ai foi itutino e aumai foi latou mau i le mea e le mananao ai. I le talitonuga la i lenei Tulafono, ia o lea sa pasia le online i le 2019. O lona uiga ua leva lava la ona i ai. A o le faalauteleina o pou o le faleie, tulou, lea la e tau poupou atu ina ia mafai ona faasavali le polokalame. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e i ai atugaluga o lou itumalo, o lo o faafofoga mai lou itumalo i lenei ituaso ma lenei taimi. O lea o le a faaleo lo outou atugaluga ma lo outou popolega ona o ni faafitauli ne i tutupu mai ona outou sa'i mai lea i lo outou sui usufono i le lē faaleoina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai e tauala atu, o le atugaluga o lenei itumalo, e silasila alofa i sui usufono o le a tauva mo le Nofoa lenei. Fai mai le latou mau, ne i meaane ua faatu mai se sui tauva mai atunuu mamao ona tele lea o le afaina. Ia, sa tali lava i ai le faamalamalamaga, e leai se mea faapena o tupu, e leai se vaega faapena o le Tulafono o aumai i le vaega lea. Fai mai le isi vaega o le atugaluga, o le mea lea sa i ai, manaia ia o le palota lea sa fai i le 2021. Na iloa mai lava i Salafai le tagata e malo, ae nai vaega laiti lava na faaopoopo i Tumua nei. A o le mea lea sa i ai, o le a lou manumalo mai Salafai tulou, po o Nuu i tua, ae avatu loa palota i totonu i Upolu po o special vote lea, tele loa le afaina. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o atugaluga po o popolega o le itumalo. Ae o lona lave, e taua le faamalamalama ina ia malamalama sui o itumalo. O le Tulafono, ua na o le resitalaina lava o sui palota. O lona uiga i lau faalogologo ma le matou faalogologo i le saunoaga a le Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, ua faafaigofie ona resitala tagata. O lona uiga la, afai e online mai Niu Sila, Ausetalia, Amerika po o fea le itu o le lalolagi e online mai ai, e leai lava la se eseesega ma le online mai Savaii, Salega po o fea lava le itumalo. Ae pau lava leoleo o le mea e manaomia ai, o le afio mai ma susu mai e fai lelei fingerprint ia ma lona ata. Pei pau ia o vaega sa i ai popolega, ae ua faamalamalama. O atugaluga ma popolega ia sa tau polepole ai le uiga o le faamoemoe o lenei itumalo. O faafitauli e matauina so o se mea fou e i ai lava ona faafitauli. Silasila foi i le tatou poloketi miliona tulou se i ou oo i ai, faatoa tau amata. O le a le tala? Tele o faafitauli lea e tutupu. Faatoa iloa isi faafitauli ina ua faasavali le polokalame. O le a le taimi lenei? Ua fofo le faafitauli. E faapena foi se lagona o lenei itumalo i le latou silasila ma le vaavaai i lenei Tulafono, o lea ua amata ona tatafa ata ua na o le resitalaina o sui e palota. O ni faafitauli e tutupu mai, i le talitonuga o lenei itumalo, a tatou galulue faatasi ua faaitiitia ma leai ni faafitauli. I le fautuaga a le itumalo, e le mafai ona galulue na o le Komesina o Faiga Palota ma le Minisita ma le Matagaluega. Ae a galulue faatasi uma Matagaluega a le Malo e pei o le Fono Faavae. Aua o le upu moni lava, i le taumafai e fufulu tulou pe kilini le lola, na o sui lava o le Fono Faavae lea e i totonu o le afioaga e latou te iloa uma lava tagata ese ma tagata moni ma tagata totino ma sui faamaoni o le nuu ma le itumalo. Aua e avatu loa, afai e faataga mai e le Komesina ma le Minisita ona tufa mai lola lea e i ai ata i totonu o Fono Faavae, e galulue ai le faipule ma lana Fono Faavae e faafaigofie ai loa i ina ona faamama le lola i e ua valaau i ai le Atua, ia ma i latou foi o lo o aumau i atunuu mamao. Ia ma le mea aupito sili ona faaletonu, o e e leai ni piitaga ma e leai se agavaa e palota i totonu o itumalo taitasi. O le fautuaga lena a lenei itumalo i lenei Tulafono. O le tulaga o le faafitauli, ia lena ua faailoa atu. A galulue faatasi tatou, ona maua lea o le sologa manuia o le taumafaiga a le Minisita ma le Komesina o Faiga Palota. Na fesili mai le matou itumalo, ua tele Tulafono, a o le a le tou pese sa pese mai tua? Ua faanota le pese na tou pepese ai? A o le a le ki lena o le a ta ai le pese? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua amata ona faanota le pese lea sa pepese ai. O le a le pese? O le a agavaa tagata uma mai atunuu e mamao e palota i le faiga palota tele lea o le a tapena. O lona uiga, o le Tulafono i le taeao lenei, o le isi lea nota o le piano lea o le a ta. A o le ki o le pese, ou te iloa afai e malamalama le ta piano i le ki e sili ona faigofie, o le ki lea e tau o le ki C. E leai lava ni mea e fai na o le oomi lava o le nota paepae. O lona uiga afai o le masini lea o le a aumai po o le resitala lea o le a fai, o le faiga faigofie lea. Resitala mai lava i luga, Savaii, Lau Afioga i le Fofoga Fetalai… aemaise atunuu mamao e faigofie ai lava ona ta le pese ma e Malie le sui faigofie usufono mamalu se i tulai mai le sui usufono mo Vaimauga 1. O le a se mea o e fia… Ioe, o se mea e fia faamalamalama. O le sui usufono nei o se sui foi o le matou Taitaifono i le matou Komiti. E ui foi o lo o i ai ni tulaga i Faamasinoga foi a le Malo, ae leai e faaaloalo lava ona o le Taitaifono o lenei Komiti. A o le mea e fia faamalamalama, leaga o lea ua saunoa le sui usufono i le ki lea ma le… O la e mafai ona palota mai tagata mai fafo. E le o se mea fou la i le Tulafono lenei. O lea lava na tatala lava i le Tulafono tuai lea na i ai, e afifio mai o tatou tagata mai fafo e omai e resitala i inei ma palota. Leaga o lea e pei e maua e le sui usufono o le avanoa lenei o lea o le a omai ai tagata afifio mai fafo. O lea e i ai lava i totonu o le Tulafono. O lea foi e i ai le mea lea o le online mai totonu. Ne i te i ua sese leaga o lea pei e fai mai o lea o le a tatala ai le mamalu o le atunuu e omai fafo. O lea e i ai i le Tulafono. Pau lava le pese lea na faasalalau e latou, o le a outou palota mai lava outou i ina, o le a outou palota… A o le mea lea e i ai, o lea na i ai lava i totonu, o ai lava le mamalu o le tatou atunuu i fafo e fia afifio mai, e omai la i inei i Samoa e resitala i luma o le tatou pulega a alii ma faipule ma iloa ai ia ma resitala ai. E le o se mea fou la. E pei o le agaga lena o lea e fia fesoasoani atu ai i le sui usufono o lo o saunoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia, mo le faasaoina o le… Se i tulai mai le sui usufono mo Falemai. Faafetai lava i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia o le vaega foi lea e fia faaopoopo i ai lau Afioga. O le tatou Tulafono lea e manino lava, registration o le resitala. E leai ma se vaega o le Tulafono o taua ai le palota, le faiga o lau palota, voting. Ma le faaaloalo lava. Faafetai. Ia, masalo le sui usufono mamalu o lea ua faafofoga foi i nisi o fautuaga a sui usufono o le Maota. Ia, o le agaga lena o le taumafai lava ina ia agai tonu i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Faafetai. Faafetai i lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Leaga o lea ua tulai le sui usufono lea mo Vaimauga ma faalavelave i le lauga a Salega, ma afea ai le tulaga o le Faamasinoga. Ia, tau saunoa mamalu, leaga e le o se Fale Faamasino le fale lenei. Aua le oo i le mea e le tatau ona oo i ai o lea e faafofoga le atunuu ma Samoa atoa e tausi mamalu i le tatou va nonofo. A o le tulaga o le Faamasinoga, e le o se mea lena a oe o le mea lena a au. Ia, faafetai mo le fesoasoani mai. O le tulaga lea na taua i le saunoaga faapea e palota mai tagata mai fafo, e sao lelei. Ia o lea ou te malamalama. Ae o le tau faapulapulaina o le vaega lea ina ia mafai ona palota mai i le online. Ia, e le o i ai la i le Tulafono lea, a o le taumafaiga e faafaigofie ona resitala. O le tulaga foi lea ua tulai mai ai le sui usufono mo Faleata, e sao. Ou te le o talanoa i le palota. Ae ala ona resitala le tagata o le palota. E le o se resitala o se tufagatupe, o le resitala i le faiga palota mo le silafia. Ia, o le fautuaga, le isi fautuaga a Salega, leaga o lea na maua i le Afioga i le Minisita e omai tagata mai fafo e fai latou fingerprints ma ata. O le fesili la; a oo la i le palota e toe omai? O le tali, lea e auauai mai nota o le pese po o le a taina o le pese. E le mafai la ona ou fai atu o le a palota mai fafo se i faasolo mai nota o le pese, pe pao i luga pe pao i lalo, ia pe faasasao le pesega o le pese. Ia, lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma lau Afioga i le Minisita e ona le Tulafono, faafetai mo le Tulafono ua faalautele ai lea vaega taua. Ma o le a mafai foi ona matou… O matou i Savaii i Salega, o la e ua lelei lava le fesootaiga faaneionapo. Ia o le a matou resitala mai lava i Savaii. Ae manaia le faaali ifo o se Ofisa i Salelologa ia pe agai atu foi le Komesina ma lana aufaigaluega i totonu o Fono Faavae e fai ai matou mea ia e totoe e faafaigofie ai le galuega. O le aotelega lau Afioga i le Fofoga Fetalai, e talia e lenei itumalo le Tulafono Tau Faaofi. Manuia le fonotaga. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu Salega 1, ia faafetai foi mo lou finagalo faaalia. Ia ua faafogafoga foi le paia o le Maota. Ia, o lou avanoa lea Sagaga 2 lau Afioga i le sui usufono mamalu. Faafetai mo le avanoa lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O le a ou le toe tailia tulafana pe ou te toe falo foi le afaloloa i sa ma faiga o le Fonousu a le Palemene nei, o lea ua maea ona papae ulufanua ma faatulima lau Afioga e le gata i le Palemene, a o le tapuaiga foi a le tatou atunuu. Ae se i taumafai atu ia se motugaafa foi ma se vaivaiga o le itumalo o Sagaga 2, o lo o faafofoga mai foi lo matou nuu i Malie, Afega ma Tuanai, se i taumafai atu se tatou sao foi i lenei mataupu taua. O le Tulafono lea ua faafofoga ai i le aso ananafi ma le aso, o le agaga e lagolago. Ae i ai nai atugaluga, atugaluga ia ua tele ina saunoa i ai sui usufono, o atugaluga ia i tulaga o le system, pe gafatia, capacity ma mea faapena. Peitai la o se tuualalo a lenei itumalo, e ese mai la i lea tulaga. I le tulaga lea o le a uunaia ai loa le resitala mai fafo, o se mea lelei, o se avanoa lelei lea mo tatou tagata. Aua a resitala, a faateleina le resitala, o lea e faamalosia ma le palota. Lona uiga, o le a faateleina foi le numera o e palota mai. E tele foi lo latou sao e le na ma le laina lena mea. Ae o le uiga la o lau faamatalaga, o le uiga o le upu sitiseni Samoa, tagatanuu Samoa. Afai lea ua tatou tuu i ai le avanoa e resitala ma sau e palota, tatou vaavaai i aafiaga o le tamaoaiga. aua e lelei lava le tapena atoatoa lo tatou sa. A oo i tulaga e faatino ai, ua leai se vaipanoa e le i oo i ai le auiliiliga ma le liliuga o le tofa ma le utaga, o lea ua tatou galulue faatasi. Se i ou avatua lava nai fuainumera faataitai lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai. O fuainumera mai le New Zealand Bureau of Statistics o lo o faapea mai, tagata Samoa i Niu Sila, 182,721. O potential voters po o latou e mafai ona agavaa i le mea lea o le resitala mai, mulimuli ane ma palota, e 107,000, 107,000. O le aofai o tagata palota i Samoa i le palota talu ai, na o le 128,825. Afai la o Niu Sila le numera lea e 107,000, tuu la i ai ma Ausetalia, tuu i ai ma Amerika, o le a le tulaga o le a i ai tatou? O fea e faimea faalogo i ai le Palemene lenei? Tasi lena. Lona lua, o mea lava nei o aiatatau faasitiseni po o tagatanuu. O le aofai o le au penisione i inei i Samoa e tusa ma le Lipoti, Annual Report a le NPF i le 2021/2022, e 11,198. O le tupe na faaalu ai, $27 miliona na alu ai i penisione. O mea ia e maua mai i Niu Sila i le latou Bureau of Statistics e faapea, o le aofaiga o Samoa ua silia le 65 tausaga, e 9,774. O lona uiga, a tuu i ai tulaga o le tatou penisione, e te talanoa e le itiiti ifo i le $23 miliona. O le fesili, e agavaa sitiseni ia mai fafo i faamanuiaga nei? O le uiga lena o lau faamatalaga, e agavaa? E lelei ona tatou tapena uma vaega ia, manu lava tatou te le i vavevave i ai, ae lelei lava le tuu atu faafautuaga, a aoga faafetai, a leai foi mai ia Sagaga 2 se manatu. E le gata i lea, asiasi mai le sitiseni Niu Sila le na palota e fia alu i le dialysis, o le a le totogi e totogi ai? E tutusa ma le rate a le sitiseni lea na palota i Samoa nei? Pe alu pea i le $600? E faapefea isi benefits ma mea faapena? E oo lava i le tulaga o tatou tai miliona. A tatalo mai le sitiseni mai fafo o lea sa palota, o lea na ou palota atu ma lagolago ia te oe lou Taitaifono, aumai sau vaega e fesoasoani i lou aiga i ina. O le a le tulaga o mea faapea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o tulaga na, economic implications o le mea lenei, leaga e le alofia. E pei foi la ua tatou iloa uma lava ia Niu Sila, e sili atu loa i le 6 masina o e toesea ma Niu Sila, o le a forfeit loa lau benefit. Tatou te iloa uma lava, tatou aiga e omai e tafafao, e iloa loa o le a uma le 6 masina, vave lava ona toe oso i o i Niu Sila i le mea ua afaina. Tasi lena aiaiga mo se faataitaiga. Ma o mea faapea, e ao ona silasila mamao i ai, silasila mamao i ai le tatou Palemene. Aua o le mea lenei, o le mea le manuia ua see lo tatou vaa ae toe faapea ane, hang on, ua fai lava si toatele o le vaega lea. Ioe. Ae lelei le taufai tapena, tapena maeaea. Ona fesili lea, se i vaai lava i le Hansard po o ai uma sui usufono na i ai i le taimi lea na latou faia ai le Tulafono lea. Ioe. Tatou vaaimamao, vaaimamao i ai, o mea ia. Ae pei ona ou fai atu, o le agaga ia o le resitala online ou te matuai ou lagolagoina. Peitai, e i ai nai galuega ia e ao ona silasila muamua i ai ma tapena i ai lo tatou sa. Ia pei o tulaga ia e taumafai atu ai. Ma le mulimuli, e ese lava sou lagona i le mea lea ua tulai mai faapea o IT lava a le Matagaluega lea ua design e latou ma develop e latou le system. O si ou popolega, e faamalulu atu foi i lau Afioga i le Minisita e ana le Matagaluega ma le tulaga lea, ia te au, I prefer se system ese ae le o se system e design lava e IT. Aisea? Confidentiality ma tulaga o le talitonuina, aua a alu alu ae crash le tatou system, o e na faia le system, ia, e tulai mai foi latou, tulou. E fai foi le faatusa a le Afioga i le Tamaitai Palemia, ia e manaia foi lana faatusa i le taavale e tatau ona faatau sana taavale fou. A o si au foi tamai faatusa i le mea lea, o le mea lea o le aumai o IT e develop lava e latou ma design le system, e foliga mai ua omai lava pagota fau e latou le falepuipui. Latou te iloa uma lava vaipanoa, auala lafi ma auala i totonu o le falepuipui, tulou, na o se analogy o lea e avatu. E pei pau lava lena o lou popolega. E pei e tulaga faapena, ae a pe a faapea, o lagona o lenei itumalo, faataitai muamua le tatou faiga lea online i totonu o Samoa. Tatou vaavaai e trial lava i ina pe i ai nisi mea e toe silasila mamao i ai. Aua e i ai nisi Tulafono a faaletonu, atonu e faigofie ona toe teuteu aafiaga. Ae a faaletonu le tatou system lenei a ua on le faiga palota, lea na saunoa le Afioga i le Tamaitai Palemia, o le taua lena o le Tulafono lenei, leaga e faamoemoe i ai i latou e filifilia sui o le Maota lenei. A alu alu la ae faaletonu mai le system lea, ona faapefea lea? Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ia o nai tuualalo ia a lenei motugaafa foi a lenei itumalo. Ma le faaaloalo lava. Malie le sui usufono, se i tulai mai lau E leai Afioga i se le Minisita o agaga Faatoaga. e faalavelave i le saunoaga matagofie a le sui usufono, e tele lona itu taua i le momoli mai o le feau ia nofouta i ai le tapenaga o le Tulafono. Faafetai. Ae na ona faapulapula laitiiti lava pei ona fai atu pea le faigamalo, o lo o agai mai le tele o aiaiga e faaiu ai atugaluga nei. Implication lea ua e saunoa i ai, ia ou te tautala ona o le mea lea sa ou manao e faaali. E toatolu, toafa o ou aunties e mai Niu Sila, foi mai i inei ae tala le latou penisione e tai $2,500 i le $3,000 i le masina ua nonofo i inei. O le mataupu la, e two ways le aluga o le mataupu. A faapea nei o le paia ma le mamalu o tagata uma lea ua omai i Niu Sila resitala e palota ae foi mai i inei, o le fia selau afe o la e penisione i Niu Sila, sau i inei. Le tupe la lena lea tatou te manatunatu i ai, that's a new revenue mo le atunuu ona o le penisione lea ua sau i inei ia tatou. O le atugaluga lea faapea i le toatele o tagata e omai taufao le tatou penisione laitiiti lea, seiloga lava e te afio mai i inei ona faatoa e entitle lea i le mea lena. Ioe, ma o itu taua e tatau ona faamanino. Ne i te i ua mafaufau atu pei o le tulaga lea na ou tau tulai atu ai ananafi, a omai nei tagata mai fafo, se ua fufula le lola. Ua tatou fefefe e omai tagata i totonu o le atunuu. O le agaga ma le faamoemoe o le Tulafono, apo mai, faamaopoopo mai, faamaopoopo mai le atunuu, talia ma amanaia lo latou sao ia manuvao. Omai i inei tatou nonofo, palota, toe foi mai. A ua outou vaai i le trend lea ua alu nei? Na ona aulia lava o le matua 70, 80 tausaga viga loa i le fanau, fau le fale i Samoa, o au ua ou toe fia foi i le atunuu. O le tapenaga la lenei ua amata atu. O le mea foi lea na taua ai le tulaga o le faamamatoto, ia lea ua uma ona tatou talanoa. A foi mai e nofo mau i inei, ia ona alu lava lea i le tau lea tatou te i ai. E leai se aafiaga tele i le tulaga lea e atugalu ai le sui usufono. Na ona ou faapena atu, leaga e alalua le mea, e sau alu atu. Ae taua le fautuaga ua momoli mai e matimati ai teuteuga ia ua amata ona tapena atu. Malo saunoa. Malo faafetai saunoa i lau Afioga i le Minisita. Ia ou te talitonu foi o lea ua maea foi le saunoaga a le sui usufono. Vagana se isi mea o… Leai, faafetai lava. E pei o le agaga tonu lava lena. Ae pei o le agaga lea e fai atu i ai, silasila i numera. silasila i numera pe gafatia. Maumau e pe ana faapea la e aumai uma tulaga na tatou te silasila uma i ai, ia ona faigofie lava lea ona fetuunai. A mea o le ute lena o faigamea, o le toatele e omai i inei. A o nai popolega na, ne i mea ua tatou vavevave i se isi tulaga ae faaletonu ai se isi tulaga. Ae ui i lea, faafetai i lau Afioga. Malo faafetai mo le sao o le sui usufono mamalu. Ia atonu o lea foi ua sausaunoa foi le Minisita ma taua foi nisi o fautuaga ua tuuina mai. O le mea lea, malo lava faafetai mo le tofa. Ia, tulai mai le sui usufono mo Aana Alofi 2, lou avanoa lenei. Sosoo ai lea ma le sui usufono mo Safata 1. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai mo le avanoa o lenei foi usugafono, aemaise foi o lenei itumalo e tulai atu ai ma le faaaloalo e fai foi so matou manatu aua foi le tatou galuega o lenei aso ma le Tulafono Tau Faaofi. Viia lava le Atua i Lana taitaiga. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Sui Fofoga Fetalai, aemaise foi le paia o le Maota, i le afio o lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma le mamalu o le Kapeneta, lau Afioga i le Sui Palemia ma le mamalu i le nofo a Minisita Lagolago. Ia, afio atu foi le Afioga i le Taitai nei o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma le mamalu o sui usufono o le Maota. Ia, aemaise foi le papaaao mai o le paia o Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, malo le galulue i Matagaluega ma Faalapotopotoga a le Malo o vae ma lima i ai le tautuaina o le tatou atunuu aua ona atinae. Ia, lau Susuga i le Failautusi o le Fono ma le Ofisa, malo galulue, malo mo lenei aso. Faafetai le faaaloalo aua le tausiga o le tatou Fono ma le galuega. E le toe ta i Utumaau so matou tulai aua se leo foi aua Samoa ua taoto ona upu, ua taoto foi alaoo ona paia ma mamalu mai lava i tumutumu mauga seia oo i se toe tagata. Le paia i le Tafatolu o le Faigamalo aua le Kapeneta ma le Faamasinoga aemaise foi le Palemene. E ese le matagofie o tulaga o lo o tatou tapisa ai nei, o le Tulafono o le Faiga Palota, e teuteu ai le Tulafono o le Faiga Palota. Leaga o le tasi lea vaega o le tatou omai i inei, tulou le paia o le Maota, o le alafua lea ma le faitotoa lea e saili ai sui usufono o le Palemene aua upufai o le tatou atunuu, lea ua tatou faasoa ai nei. Faafetai foi i le Afioga i le Minisita, faafetai i le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega o le Faalapotopotoga. O le faatulai mai o lenei teuteuga, e tele lava ona taua, tatou te vaai i le tuanai ae tatou te tepa taulai foi i le lumanai. O le mea taua i lau faalogo i le tele o saunoaga ma fautuaga, o fautuaga ma saunoaga ma timaiga e tapue ai se mea ina ia matua lelei atili ma atoatoa. I lau faalogo i le tatou Aso Gafua, e lagona lava le faafetai i le Atua ona o le saunoaga faamalamalama a le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega. O se saunoaga a se tagata ua matua atoatoa lona talitonu, lona faatuatua i le mea lea, e talitonu i ai. O se galuega e leai sona toe sese pe a faatino. E leai foi se mea e toe popolevale ai le tatou atunuu i le faatinoga o le Tulafono lea. Ioe. O le agaga lea, e ui lava ina siisii foi finagalo i lena aso, Ia sa mautu lava le saunoaga a le Afioga i le Ofisa Sili o Pulega, o lea e momoli ai le agaga faafetai. O lea ua saunoa manino lau Afioga i le Minisita e faamalamalama tulaga uma. O lea ua agai atu foi fautuaga, fautuaga e faaleleia atili ai. Ia, o le agaga faafetai lea, e le faigofie le Tulafono. Ma o ai ia o le Tulafono lenei, e leai lava se faiva e asa ma se maumau. O le a se mea e tatou te taumafai ua tatou mautinoa, e i ai lava lape o galuega, e i ai lava faafitauli ma mea e tutupu, leaga e leai se mea e atoatoa i lalo o le la. Ioe. Ae faafetai i le tele ma le anoanoai o le sosia ma le tamaoaiga i le tofa tatala o le Maota e faufau ai le Tulafono ina ia… E leai se toe foi i tua, e pei o le saua i le va i saunoaga a sui usufono mamalu. O le a lava so matou taumafai atu, ia o tu ia ma aga o le va feagai ai o le Maota lenei. Ioe. O le tuualalo a le Itu Agai ma nisi o sui usufono mamalu o le Palemene, o lena e i ina le tofa. Tatou te tau ai i le tini, tatou te tau ai i le matagofie aua le faatali mai a le atunuu po o a tatou galuega o lo o fai nei. O lea e momoli ai le agaga faafetai. O le tulaga lea sa matele i ai saunoaga, o le faatinoga o le fuafuaga, system. O auala o le faatinoga, ioe. Ia lena ua avatu, lena ua avatu lau Afioga, ioe. O tatou tagata o lo o i fafo, pau lava lea o le taua, resitala mai i luga i auala faatekonolosi i nei ona po, malaga mai Samoa faataunuu ma faamaea isi ona fuafuaga. Toe foi 6 masina, sau e faataunuu lana palota. Ioe. O le tulaga lena e avatu ai. Silasila totoa i le atoaga o ia mea lau Afioga, silasila totoa. O lea pei ona taua i saunoaga a nisi o le Kapeneta ma le mamalu o le Maota, o le a fula le tatou lola, tulou. A faapefea nei ona… O le a se tulaga e oo i ai pe afai e sau e fai le resitala, sau e palota, tasi lava le taimi, ioe, ae oo i le isi taimi ua le toe sau. Pe fai foi ae le sau e faataunuu le mea na manao ai. Ou te iloa o le mea lena a le tagata, lea lava ua ou toe fai atu, a o le fula lea o le lola. O le avanoa lea lau Afioga i le Fofoga Fetalai e timata ai pea, e follow up ai pea le lelei o le tatou lola. Ioe. O le galuega lena ou te talitonu o le galuega lena a le tatou Ofisa ma le Matagaluega. E uma loa le vaega lea o le a fai nei ma le tulaga o le faaleleia o le tatou lola, o nisi mulimuli mai, ou te iloa o le galuega lena o le a agai i ai le tatou Faalapotopotoga e faaleleia atili, aua ai ne i toe faaitiitia ai nisi tulaga e toe aliali mai. O lea o lo o taoto le Lipoti a le Komisi o Faiga Palota, o lea foi ua uma ona taoto ma folasia i le Laulau-a-Fono le Lipoti a le Komiti sa latou auiliilia le Lipoti a le Komisi. Atonu o se taimi ona tatou oo lea i ai. O nisi ia o vaega o lo o i ai i totonu o le Lipoti lea, peitai ane, o lea lava ua aumai faanatinati vaega ia ona o le finagalo o le Malo ina ia faanatinati aua le palota lea o le a sau, lea o le a sau nei. Ioe. O se tulaga e tatau ona silasila i ai, ioe. O le a le taimi e talanoa ai le tatou Lipoti lea, ia atonu o le a soalaupule ai nisi o vaega ma faaitiitia ai foi nisi Komisi e toe tulai mai, aua o lea o le a matua atili ai ona lelei le vaega tele lea, aemaise lava le tulaga lea i le tatou lola. Ia pei o tulaga na e ao ona toe faamanatu atu i le paia i lau Afioga i le Minisita aemaise foi le Malo ina ia agai pea i ai le silasila mo le tatou Tulafono lenei. Pau lava o le tulaga, ia, o nisi vaega uma pei ona tatou vaavaai foi aua tatou itumalo, ia, e talitonu e galulue faatasi lava. O la foi e faafofoga mai si o matou itumalo ma le tapuai mai i galuega ia, ia, e tatou te agai lava e galulue faatasi i le mea ua finagalo ai le Maota e ala i le tatou Tulafono. Ae momoli atu le agaga faafetai e tusa ai ma le faatulai mai o lenei Tulafono ina ia fai se suiga, suiga lelei aua le tatou faiga palota ma le sailia o sui usufono mamalu o le Palemene aua le isi palota o le lumanai. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, pau ia o se lagona, pau ia o se manatu e tulai atu ai, a ia faamanuia le Atua i lau Afioga, manuia foi le Palemene, ae ola so matou leo. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai, malo saunoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu mai Aana Alofi 2. Faafetai mo le tofa aemaise foi o fautuaga mo le faaleleia atili o le tatou Tulafono Tau Faaofi. Malo faafetai saunoa, faafetai mo lou sao. Ia, o lou avanoa lenei Safata 1 le sui usufono mamalu. Faafetai tele i lau Afioga i le Fofoga Fetalai e maua ai foi se avanoa o lenei itumalo e faaali ai se manatu i le tatou Tulafono Tau Faaofi. E faatalofa atu foi i lau Afioga i le Tamaitai Palemia o le Kapeneta, Minisita Lagolago aemaise foi lenei itu i le Taitai o le Itu Agai ma le Sui Taitai ma le mamalu o le Palemene. E faatalofa foi i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, o outou lava o tua atu i ai le tatou Malo. Ia, le tapuaiga a Samoa, malo tapuai, aemaise foi o le matou itumalo, faamalo faafetai tatalo, e maua ai foi le malosi o lo outou sui usufono e faaali ai se manatu i totonu o le Palemene e ala i ana Tulafono. Ia, ae talitonu e fai ia so matou manatu i le Tulafono ua taoto nei i totonu o le Palemene. Aua ua manino ma atoatoa le Tulafono, e talitonu foi nai manatu o lenei itumalo. O le matau lava o lea ua manino ma faafofoga le tatou Palemene, o le Tulafono lenei o lo o aumai o se Tulafono faanatinati. O lona uiga i le maninoga a le tatou Palemene, o se Tulafono ua vave ona manaomia i se taimi e vave ona faatino ai ma faanatinati ai le faatinoina o le Tulafono ona o se taimi ua matau atu ua puupuu le taimi, lea ua ala ai ona faanatinati le tatou Tulafono. Ae muamua lava ona ou oo i mea e taua i lou ita lea lagona aemaise lenei itumalo, o le system lea o le a faaaoga. Aua na tau fesilisili foi i nisi o tagata e i ai le latou poto faapitoa foi i mea nei, ia, i le system lea o le a agai i ai tatou ma le system tuai lea ua i ai. E i ai foi le latou lea mau, e mafai lava ona toe upgrade le system tuai ma tulaga faapena. O le popolega o lenei itumalo, aua ou te iloa o le tala lea o le saunoaga i totonu o le Maota lenei, o le popolega i le system tuai lenei, ne i oo i le taimi e faatino ai le faamoemoe o le atunuu i le faiga palota ae faaletonu mai. Ae i ai le talitonuga o lenei itumalo, e sili atu lona faaletonu pe afai e faaletonu le system fou lea, leaga o mafuaaga lava la e manino lava. E lelei system tuai lea o lea ua faaaoga faafia, ua tatou iloa foi faafitauli, iloa foi mea e tutupu mai ai. A o le faaaoga o le system fou lea e le i faataitaia, e tele lava le faafitauli e ono tulai mai ai. A palalū la i le taimi o le tatou faiga palota, o le a la le tatou tali? O le a le tali a tatou i ai pe a faaletonu le faiga palota a le atunuu a ua faaletonu le system fou lea ua aumai? E momoli lava le agaga faafetai tele i e foi i totonu o le Matagaluega i le sailiili, sailiili e fai le polokalame fou lea e faaaoga e fai ai le tatou resitala fou lea. E le o se mea leaga le mea lea, o le mea e taua. A o le popolega lena, leaga o tatou o le tatou Palemene, tatou te tilotilo i luma, tatou te agai foi, aua o lea ua tatou iloa e i ai lava faafitauli i mea uma, e tulai lava faafitauli. O le a le tatou tali? E tapena foi i ai tatou, tapena i ni faafitauli e tulai mai i le aso e tapena ai le faiga palota e tulai mai ni faafitauli. O le agaga lena o lea e ala ai ona taumafai atu ai, ia silasila totoa i ai, silasila totoa i ai le tatou faigamalo. O lona lua, o le mea lea o le resitala lea e fai, aua o lea ua tau matau atu ua aumai fuainumera nei, e tusa ma le 100% e ono siitia ai le resitala o tagata palota, e ono 100% le siitaga po o le sili atu foi tagata fou o lea o le a resitala i totonu o le tatou palota lea. O lea ou te matau atu o lea ua manino foi, e uma uma ona resitala mai luga i le online, ae toe agai uma mai lava i inei, agai uma mai lava i inei e pue lou ata ma fai fingerprints. O lona uiga, e tele foi lea galuega. Ae i ai foi la lou manatu e tuualalo foi i le Malo, e le tatau, le tatau ona tuu i totonu o le lola palota pe a le maua uma manaomiaga ia e manaomia mai le Ofisa o Faiga Palota, leaga o lea o le a resitala mai fafo, tuu loa i totonu o le itumalo, ae uma ifo, ua le oo mai e fai le mea lea o le pue o le ata ma le fingerprint. O lona uiga, o le lola lea sa taumafai e fufulu tatou lola, vaeatu le tulou i le Palemene, ae o le a matua fateteleina ai la le tele o le gaogaosa lea e i totonu o le lola. Ae i ai lau fautuaga, seiloga lava ua e oo mai e fai le fingerprint lea ma pue lou ata faatoa tuu lou suafa i totonu o le lola ua mautinoa ai ua uma lau resitala. A o lea la ua tau matau pe afai o lea e faapea o le a resitala mai, o le ala foi lena o le a tumu ai le lola. O le isi mea lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o faafitauli ia. A o le mea lea ou te matau foi i le resitala lea ma le tatou Tulafono lea, aua o lea foi ua maua atu e le faigamalo ma le tatou Malo, e i ai isi Tulafono ia e mulimuli mai, isi Tulafono e toe teuteu ai lava Tulafono ia. Aua o le Tulafono aupito sili lava lea na ou faatalitali foi i ai aemaise foi le matou itumalo, o le toe vaevaeina aua o lea ua manino e toe vaevae foi itumalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia malie le sui usufono mamalu se i tuu atu le avanoa i le Afioga i le Minisita o Faalapotopotoga a le Malo. Ia, faafetai lava i le manatu foi o le sui usufono na tulai mai. Ia e manaia foi le finagalo, ae ou te talitonu o le faamalamalamaga lea na faamalamalama i le tatou Pre-Sitting, seiloga lava e atoa uma biometrics, atoa uma ona fai au ata ia faatoa e alu lea i luga o le lola. O lou malamalamaaga lena i ai i le mea sa faamalamalama mai. O lona uiga, po o le a lava la lou resitala mai online, ia e le mafai lava ona tuua lou suafa i luga o le lola seiloga lava ua uma ona faatino. Ou te talitonu e faapena foi i inei i Samoa. A e alu atu foi e resitala lou suafa ae le faia lava mea ia, ia ou te talitonu o lea e faalogologo mai le Susuga foi i le Komesina o Faiga Palota, e le mafai lava ona tuua i luga. O lona uiga, e invalid. A invalid, o lona uiga e le faaaogaina. Ia pei o le toe fesoasoani atu lea i lau Afioga foi i le sui usufono o lo o saunoa mai. Faafetai. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, faaauau mai le saunoaga. Ia, faafetai tele lava. O le agaga tonu lena o lea e taumafai atu i ai, leaga e i ai lava nai popolega i le mea lea, nai popolega e le gata i le fou o le system, ae afai e tuu ai i totonu e le i maea le mea lea i totonu o le resitala, a foi lea pei ona taua e isi tagata e poto faapitoa i mea ia o IT, e mafai ona hack le tatou palota ona aveseseina ai lea o faaiuga o tatou. O le aafiaga tele lena o lea e tau popole atu i ai i tulaga faapena. Ae afai o lea e faamanino lelei e le aveina lava i totonu aua o le mea lea fai mai, e resitala mai i le itumalo lea o le a resitala i ai ma ave i ai i totonu. Ae afai e moni la le faaaliga a le Minisita, ia ou te talitonu o se mea lelei lena. Ona oo lea o sau tala i le tulaga lea o le palota i le tele o tatou tagata ia e palota mai. O se mea lelei tele le mea lea o le palota mai o tatou tagata mai fafo. Ae o le agavaa foi o le mea lea o le sitiseni, o lea ua i ai le e tau e tatou o le first generation ma le second generation e agavaa i le mea lea o le sitiseni. Ae i ai le popolega aua e i ai le… ia se faataitaiga faigofie lava, o matua e Samoa le tina ae avatu i se atunuu ese le tama. Ona fanau mai lea o le la alo e afa le Samoa, faataitaiga o se Initia, afa le Initia. Ia toe nofo le afa Samoa lea ma le afa Initia nonofo ma se isi Initia, maua mai ua kuata Samoa lea e i ai lea. A o nei tagata, e le i oo mai lava i Samoa, matua le malamalama lava i tatou itumalo. A o lea la o le a sau e resitala, ua le agavaa i le sitiseni, a o lea foi e fai mai le Tulafono e faailoa le mea na e nofo ai. A o lea e oo lava i lona tama ma ona matua, e le i nofo lava, e le i oo mai i Samoa. A o lea ua sau le tupulaga lona lua lea, e sau mai e le i oo mai e le malamalama atoa i le tatou atunuu, ae leaga o lea ua agavaa i le sitiseni. E le mafai ona tatou taofia le mea lena. E i ai la lou talitonuga, palota faipogisa lava le palota lea a tatou. Aua foi e le malamalama nei tagata, e le aveesea, e le mafai ona tatou aveesea le sitiseni ma le tagatanuu Samoa. A o le toto la e i ai o le kuata Samoa la e i ai, a ua toe kuata i le atunuu ese. Leaga o mea e tutupu, e le mafai, e le mafai foi ona tatou toe o ese ma le tatou Tulafono, o le sitiseni Samoa. O lona uiga, o le tatou palota lea o le a fai, palota lava i tagata ese, tagata e le malamalama, le iloa tatou lea e tautua i le 24 itula i totonu o itumalo, ia o le a foliga mai o se palota e alu i taaiga. A lelei lava la le taaiga foi lele e te alu ai, ia o lau palota lena e te palota i ai. A o le tatou palota lea e fai… Ia malie le sui usufono mamalu, se i tulai mai le Afioga i le Minisita o Faatoaga. Ina ne i loloto tele atu le faaoloataua a le sui usufono. Ia, o la e faafogafoga mai le paia ma le mamalu o Samoa la e i le lalolagi atoa, o le latou entitlement lea. O lea o le a amata lava ona vaevae, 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 iu ane lava ua sese atoa le Tulafono. Taatia mai o lea e faasolosolo atu le tapenaga o le mea tonu lava lea e te atugalu ai. A foi o lea e faasolosolo atu leaga o lea tatou te finau nei seiloga e omai i inei faatoa fai le resitala, seiloga e omai i inei faatoa palota. O lea e tapena uma atugaluga na. E tutusa lava le resitala o le tagata i inei online, seiloga lava e sau e oomi lona lima faatoa i totonu o le lola, ma le tagata o la e resitala mai Niu Sila i le taimi lenei, i le taimi lenei. A o le mea lea e te atugalu ai i le qualification o tagata la e i fafo, o lea e tapena e le Minisita le Tulafono. Tailo, o le a le Tulafono o le a aumai? E le iloa pe na o tagata na fananau i inei e amata ai. Ka fefe ia Samoa o le a pule i se a? A foi la o ai e faalogo i ai le Palemene o Samoa? Le upu lena o lea ua alu, fefefe ne i palota mai fafo e puleesea le Malo o le atunuu. E le o le agaga lena. O le agaga, apoapo mai le atunuu, fai le faaaloalo ma le latou aiatatau ua leva ona tautua. Saunoa foi nisi ananafi, e sili atu le tautua a le Samoa lea e i inei i le Samoa la e nofo i fafo. Talofa e, aua tatou te manatu faapena, leaga tatou te le iloa le mea la e fai i le ao ma le po e tagata la e aitaumalele. 24 itula le tautua lena lea e tautua ai aiga, nuu ma afioaga ma le Ekalesia i inei. Aua la ne i tatou tavavaea le mea lena. E taua le tautua a latou mai fafo. Ae ua ou manatu, ne i te i ua e loloto tele ma toso pea le mea lena o le a puleesea le Palemene. E le tupu, e le tupu se mea faapena i le talafaasolopito o Samoa e puleesea, seiavagana ua tatou toe oo i faiga faa-kolone ma mea sa pulea ai tatou, ae tatou te le i toe tutoatasi. Ae taatia maia Minister, o lea e design atu le auala e mafai ai ona palota mai fafo ona o le amanaia o le latou aiatatau. O si au fesoasoani atu lea i lau Afioga i le sui usufono. Ia, masalo o lea ua faafofoga le... O au sa ou manatu e tuu mai pea le Minisita e faamatala, o le a atili ai ona confuse tagata i le tu mai o le Minisita e le o se Minisita o le Faiga Palota, aemaise lava le upu lea, faatali mai se i fai faasolosolo. O le a le mea ua fai ai faapea Tulafono? E pasi lea mea faatali lea se i faasolosolo mai, ae na aumai atoa le Tulafono e leai se pisa o le Maota lenei. Ia, se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. E manatu e le faia se faafinauga i lea upu. Tuilaepa, o lau gagana lava lena sa e gagana ai i aso ia, o le faasolosolo. E le mafai ona aumai uma, o lea faatoa uma le Komisi Suesue na aumai ai mea ia e tapenapena atu. E le mafai ona aumaia i se taimi se tasi. Taatia maia le faiga faavae a lenei faigamalo fou. Pe ou te tu atu, o au o le sui o le Kapeneta, it's a collective responsibility matou te fesoasoani i le Minisita lea e tali. O le faamalamalamaga lena, ua uma le taimi lena e toatasi lava le tagata sa tautala uma. O le mea e fia A o le agaga lena e tatau ona faamalamalama atu. O le mea o le collective responsibility, e o faatasi le Kapeneta i se tonu e fai, ae le o le fai o le tonu e le Kapeneta ae alu ia lea ese le mea e tu ai. Ia, o lea ua maua le finagalo, ae manatu foi, o lo o fai lava le tiute o le Kapeneta latou, ia e faapena ona felagolagomai aua lava le faamausaliina o le tatou Tulafono o lo o taumafai e Tau Faaofi. O le mea lea, ia malie lau... Ia se i tulai mai. E manatu o le a le toe faia se faafinauga lau Afioga, e molimau mai le atunuu. E tasi lava le auga na fai ai le Tulafono lenei, ia taoto i le agatonu le faamoemoe o le Minisita ma le Kapeneta. Malie Leaana, o si au fesoasoani atu i lau Afioga, ae ua oso faalava mai foi le toeaina e faaleaga le mea na ou taumafai atu ai. Ia, E le o se mea e tau faaleaga, e avanoa matou i se mea e fia faasao, so o se taimi. O le mea la lea ou te fautuaina foi le Minisita o lo o tulai mai, e matou te fia faalogologo i le Minisita e ana tonu le Tulafono. Ia, e talafeauga lelei foi lea ma le taimi o lau Afioga i le Taitai o le Itu Agai, aua e faamuli atu lava ia te oe, ona aumai lea o atugaluga ia ua e saunoa i ai. Ae pe maua se faasaoina o le sui usufono mamalu o lo o saunoa? O le fesili a le... E puupuu lava lata fesili, ona o lea e saunoa le sui usufono i le tulaga lea pe maua e sao lelei lava o lea e le i aumaia i totonu mea o boundaries. O le fesili la i lau Afioga, po o e popole pe a aveese le itumalo la e i tua ia te oe, pe a aveese Salamumu? Po o le mea ne i te i ua e alu, o lou popolega ne i te i ua e alu lau tagata Salamumu ae sau e le toe alu atu Salamumu. Pei o Salamumu lea e te popole i ai lau Afioga i le sui usufono? E pei o le agaga lea. O lea ua maua atu lau faauilavea. A o lau fautuaga, o lau fautuaga i le sui usufono, ia, e le o talanoaina se Tulafono faapena. E manatu lava au ia, agai tonu pea i lou finagalo i le tatou Tulafono Tau Faaofi. Ia, tulai mai le sui usufono mamalu e faaauau le saunoaga. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, lau Afioga o lea ua tulai mai le Afioga i le Minisita o Faatoaga ma toe faamanino mai. O lena tonu lava lou manatu. O lou manatu lena, e faapalota uma mai i le agaga lea e tau fai atu, ae ou te le o fai atu e puleesea. O le uiga o lau tala lea e tau fai atu e faamanino pe afai e le o maua lelei e lau Afioga i le Minisita, e faapefea tagata ia lea na ou taua, lea ua i ai sitiseni ia, ae matua leai se… e le i oo mai i Samoa. A o le taimi e fai ai… aua e resitala tagata nei, e le mafai ona aveesea. E pei o lea ou te au i le mea lea, e le mafai, le mafai ona tatou aveesea pe afai e te sitiseni Samoa, e tatau ona e resitala. A o le mea e autilo mamao atu i tua i le mea e tulai mai. Ae leai se agaga faapea e taumafai Ia o ai, o tatou o tatou aiga uma nei e aoga uma mai ia tatou i faalavelave o tatou aiga. E leai se agaga faapena, e pei ou te tau faalogo atu pei o lea e te tuuaia au e le aoga le tautua a tatou aiga la e i fafo. E leai, e le amanaia le tautua a nai o tatou aiga, ae o le mea lena. A tupu mai nei, aua e tupu le mea lena, Toe e 2 tupu minute o le tagata sui usufono. e le i oo mai i Samoa a o lea o le a resitala, ae o le a resitala toe palota. O fea e fai i ai lana filifiliga? O mea na e talatala i ai i tua le manatu, aua o mea e tutupu, leaga o lea ua aafia i le Tulafono. A o lea la foi ou te tau matau i le mea na ou fai atu ai, o lea ua aumai le Tulafono lenei e resitala loa, a o lea foi tou te saunoa mai e toe vaevae itumalo. O lona uiga i lou talitonuga, o le mea lena e tatau ona fai muamua, vaevae itumalo ona toe resitala lelei lea. O lona uiga a uma ona vaevae, oi ua uma ona resitala, faatoa sau le Tulafono e vaevae ai itumalo, toe resitala foi lea. O lona uiga e oo atu lava i le 2027 o tau fai lava le mea lena. Leaga o lea e saunoa outou le faigamalo e toe vaevae itumalo, a o Lau le mea lena Afioga e i le tatau ona Fofoga fai muamua. Fetalai, Ia malie le sui usufono mamalu se i… se i avea lou tulai soo atu e tatau lava ona malamalama le sui usufono. Ia, o le tulaga lea e taumafai atu ina ia taoto leaga o le kiliniina o le lola lea na tatou talanoa ai. Aveese tagata feoti, aveese tagata e le o i totonu o se itumalo, e amata i inei. O le resitala lea e te atugalu ai, ua uma ona ou faamalamalama lelei e le Minisita ma le Ofisa Sili o le Matagaluega, o la e le i faia criteria o le tagata totogi, le sitiseni lea e te atugalu ai. E le faavalevalea le resitala ma le tatou ofisa e vaai atu lava i le tagata e le tatau ona qualify, ae fai lava. Ae pei o le fesoasoani atu i le tulaga ua tatau ona amata. A o le resitala i isi mea ia e te atugalu ai, e talitonu o lea e tapena atu. Ia ma le agaga faaaloalo. Ia, se i tulai mai le Minisita o Faalapotopotoga a le tatou Lau Malo. Afioga i le Fofoga Fetalai pe maua se avanoa. Ia, saunoa. Ia, o le agaga lava ia, e le o le faigamalo lenei lea e ona le fautuaga lea o le vaevaeina o itumalo. Lea tou te silafia, lea sa i ai le tatou Komisi Faiga Palota, o latou e ona le fautuaga lea na aumai i le faigamalo mo le vaevaeina. Lea la na ave e le Komiti Faa-Palemene. O le taimi lenei, ia o lea e taatia. Ou te le iloa pe taunuu pe leai. Ia, o le finagalo lena o le Malo faatoa maua i le taimi e aumai ai le Tulafono lena, pe oo le vaevaega lea tou te… lea na tatalo mai ai le Komisi. O le faiga lava lea. A faapea lava e uma le faiga palota fai le komisi, uma le faiga palota fai le komisi. A o le tele lava o fautuaga a le Komisi, ia e le taunuu. A o lenei taimi, lea ua aumai i le tatou Komisi, lea foi ua aumai i le tatou Komiti, a o lea foi o le a aumai i le Kapeneta. Ia ae tatou onosai, atonu masalo pe faasolosolo atu e tai pei o le saunoaga lea na i ai, lea foi o le a faasolosolo atu i le Tulafono lea. Faafetai lava. Ia, ua ou manatu le sui usufono mamalu ua maea lou taimi, ae faaiu maia le saunoaga. Faafetai i lau Afioga i le… Ia malie le sui usufono mamalu se i tulai mai le sui usufono mo Siumu. Tulai mai le sui usufono mamalu. Ia, ua ou tulai atu e fai atu se fautuaga i le sui usufono, e foliga mai o lea e i ai lona popole, popole i sui usufono ia. Ae lau Afioga, e le mafai ona tatou iloa se mea moni pe a le faataunuuina le mea lea. Aua tatou te fefefe i le mea e le i tupu. Ou te fautua atu, tatou o ia e fai le system lea, e fail loa le system pe crash, ia le mafai ona toe fai se palota. O ai la e faia le isi tonu? O lau Afioga, Palemene lenei, tatou omai e toe extend le tatou term i le isi 3 tausaga ae se i fai le system. Ma lou faaaloalo. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. Masalo e i ai le mea lea e matauina pei e gasegase sui usufono. O le ala tu atu lea o le Minisita o le Soifua Maloloina ina ia fofo malie finagalo o sui usufono, aua le popole. Silasila Afioga i sui usufono mamalu ma le Maota lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o le suiga o le olaga ma le soifuaga, e le i faapea faatoa sui nei ina ua tulai mai le Malo nei. E tele mea na sui. Ae silasila i le suiga matagofie ma lelei salugalalo le suiga o le auala e Tuilaepa vaeatu le… O le a le mea na i ai? Na solo tetee tagata, a o le a le mea lea ua i ai i le taimi lenei? Ua matua 100%. O suiga la nei lea e popole ai sui usufono o o le la itu, e le ni mea fou. A leai ni suiga, tatou vaai i le afua mai o telefoni feaveai. A fua i aso ia, e tasi lava le leitio i le nuu e o uma i ai tagata e faalogologo i ai, tasi le telefoni. O le a le vaitau lenei? Ua tatou vaai ua i ai telefoni feaveai, sa le faia i o tatou taimi o aso a o tatou laiti. Suiga o le olaga. Aua tou te fefefe i suiga. O le fautuaga lena a lou sui usufono. E le iloa pe sui atu le mea lea, sao uma mai ai outou, ae oti ai matou. Aua o suiga na sa fai foi e lena itu ina ia sao outou ae oti matou. A o le a le mea na tupu? Na faiaina leaga le HRPP i suiga na. O le ala lea o lou tulai atu, malie ia, fautua i mea e lelei ae aua le fautua i mea ua atili ai ona sese le Tulafono. E iti lava nai mea e lua ia e taumafai atu, a uma ma lelei, ia o le fautuaga lena. O lou tulai atu lena ina ia faafoia faafitauli ne i aafia ni mafaufau ona tele lea o le tatou… Ae faamalie atu i le sui usufono, o le manaia ia o le lauga a le sui usufono. Ae na ona ou faamanatu, o suiga e tele lea sa fai mai i le tatou tauliga aemaise le soifuaga. O le olaga lava ia o le suiga. Faafetai. Ia manuia le tatou Fono. Ia, lau Afioga i le sui usufono mamalu, ua tele nei fautuaga ua avatu i lau Afioga i le sui usufono mamalu. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, o lea ua matau uma lava saunoaga ia, pei e tau ese mamao foi isi mea ia ou te talanoa atu i ai ma mea lea e taumafai atu i ai. O le taumafai atu lea, leaga o lena itu, o lea na folafolaina, a tulai mai e toe vaevae itumalo. O le uiga la o lau tala, a o le a oso la e resitala ae le vaevae muamua itumalo? Na vaevae itumalo ona resitala sao loa lea i ai. O le uiga tonu lena. Ia se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Leaana, e leai se matou tautinoga e toe fai se vaevaega. E tasi lava le tautinoga na fai, faafoi le tofi o Saleaula. O upu na na tautino ma le palota mai o tagata mai fafo. O itu tetele na na matou tauavea. A o se upu i se toe vaevaega, o lea ua saunoa le Minisita. O le a le mea na fai? Na fai le Commission of Inquiry lea e sau ai le latou fautuaga lea e iloilo i le taimi lenei i le Kapeneta. O lea la e tuualalo atu pea, taatia mai, taatia mai o lea e soalaupule i le taimi lenei ma faasolosolo atu i tulaga masani. Ma le agaga faaaloalo. Ia, e i ai le manatu i lau Afioga... Lau Afioga i le Fofoga Fetalai... Se i tulai mai lau Afioga i le Sui Fofoga Fetalai. Malie le sui usufono mamalu. Sa leai lava se manatu e faalavelave i le lauga a Safata, ae ona ua maua atu lava i le faalogo le saunoaga o lo o faapea mai i se tuualalo a le Malo e vaevae itumalo. O lau fesili, ua aumai se Tulafono Tau Faaofi e vaevae itumalo? Leaga o au o le Taitaifono o lea ou te faatali i le matou Lipoti na ave i le Kapeneta ma le pulega a le Malo, a o lea ou te maua atu. Ia, ou te fesili tuusao atu la, ua aumai la se Tulafono e vaevae ai le itumalo aua o au le isi tagata na ou manao e vaevae lou itumalo? Ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia se i tulai mai o lea lava e manino e leai se Tulafono. Lau Afioga i le Sui Taitai. E leai se Tulafono e faaofi mai e toe fetuunai ai tuaoi o tatou itumalo. Pau le mea lea e manino, lea e saunoa le Minisita o Faatoaga, faafoi le tofi o Saleaula. O lea la ou te fia fesili i le sui usufono lea e saunoa, a faafoi la le tofi o Saleaula, e aafia ai la le resitala ma le mea lea e te saunoa ai ma atugalu ai lou finagalo? Aua e pei e ese la le itumalo la ese Safata lea e te tulai mai ai. O le sao lea? Ia, ou te fautuaina le sui usufono, e leai se mea o le a e tali ai fua i le fesili. Ou te fautua atu, o le tulaga lava ia, e pei foi lava o le fesili a Anoamaa 1, oi Vaimauga 1. Ia o le a toso ai lau Afioga i le sui usufono mamalu i na mea. A o le mea ia, o le tatou Tulafono Tau Faaofi lea e talanoaina. O le isi mea, o lea ua saunoa manino Minisita o le Kapeneta i le fuafuaga lea, ona o le fautuaga a le Komisi ma le Komiti Faa-Palemene e pei ona… ia o lea e galulue ai le Kapeneta i le taimi nei. Ia o se fesoasoani atu lena ua maea lou taimi. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, leai o lea ua saunoa le Minisita o le Ofisa o Faatoaga. E tatau lava foi la ona ou tali faamalamalama i ai. E matua aafia lava le matou itumalo i le resitala lea. O lona uiga, e toe fai foi le isi galuega e resitala, e ese le resitala lea o le a toe fai, a toe fetuunai foi, toe fai foi le isi resitala. A o lau vaai la i le Tulafono lea e tau aumai nei lea ua faaoso faaogatotonu mai, pei lava vaeatu lava lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le mamalu, pei ua tau muamua mai le taavale solofanua ae mulimuli mai tua le solofanua. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ioe, se malie ia Aiga Malosi. Se i tulai mai lau Afioga i le Minisita. Malie ia o lena e te malamalama ae te le o fia malamalama. Tatou o o lena e te malamalama e i ai aiaiga e fai ai vaega na e faafoi ai isi mea e tatau ona faafoi i ai. Don't worry and don't stress. Ia, ua i ai foi le manatu o le Nofoa ua tatau foi ona faamuta le tatou felafolafoaiga. Ia o lea lava sa tuu atu le avanoa i lau Afioga i le sui usufono mamalu, o lea foi sa tuu atu le avanoa i Afioga i Minisita. Ia, ou te talitonu o lea lava… O le tofa a le sui usufono mamalu le isi tofa e ese lou fia faalogologo i ai. Ioe. E loloto foi, ae i ai ma isi mea i tua atu o na saunoaga. O le mea lea, ou te faamalulu atu i le sui usufono mamalu, ia vagana o lea ua ou fai atu o lea ua faamuta le… Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Ia faamaea maia e faigata foi. E aoaotetele ma usitai atu i lau Afioga. Faafetai. O le a uma foi le manatu o lenei itumalo. E faamalulu foi po o le a se tala, ae faapena le tatou Palemene, tatou tatala le tofa ma le faautaga. Leaga a palalū le tatou Tulafono lenei, o ai e tuuaia? E tuuaia lava tatou. E le tuuaia na o le Minisita o le Ofisa o Faatoaga, e tuuaia uma lava le Palemene ma le Taitai o le Malo. Ia manuia tele lau Afioga i le Fofoga Fetalai, manuia le Fono a Samoa. Manaia le lauga a le sui usufono ae ua Lau toe Afioga i le Minisita o le Soifua Maloloina. faamataga i le lafoga mulimuli o le palalū. Pei o la e palauvale se i tulou le Maota. Ae a pe a aveese upu ia, e le o se upu Samoa. Ae fautua atu i le sui usufono, o lea ou te vaai atu e pei e gasegase le sui usufono ae le maua se fualaau e cure ai lona… O le mea lea e ala ai lou popole. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, Faafetai. pe maua se avanoa i le Tulafono Tumau? O le a la le Tulafono Tumau? Faauma atu ia se matou tala lau Afioga i le Fofoga Fetalai. Ia. Leai, ne i te i ua aveseseina le upu palalū, a o le a se isi mea ne i te i ua faaletonu le tatou Tulafono. Leaga o lea ou te vaai atu i le Minisita o le Soifua Maloloina, pei ou te le iloa po o pule silasila sao mai ia au po o le mea o la e faatafa i se isi itu. O lea la e tau pei ou te tau mai, ae pei lava o lea e te gasegase. Ma le agaga faaaloalo. Ua i ai le manatu o le Nofoa, ia, e talitonu foi o uiga lava ia o le tatou Maota. Ae avatu faafautuaga foi a le Nofoa, ia tautuana ia tatou saunoaga ma upu foi e felafoai i totonu o le tatou Maota. Ia, o le mea lea e faatonu ai le Failautusi ina ia tuueseina le saunoaga mulimuli lea a le sui usufono mamalu mai Safata. O le upu lea, ia atonu e le logo lelei foi i le faafogafoga aemaise foi o faamaumauga a le tatou Palemene. Ia, ua i ai le manatu, ia, ua lava foi lea galuega mo lenei aso. E talitonu foi ua faaaaogagase le tatou Maota i le tatou galuega. Ia o le mea lea ua matau atu, ia tatou sailiili malosi ia mo le aso a taeao. Ia, ua avatu lava le faamalo ma le faafetai a le Nofoa i le paia o le tatou Maota o e sa sausaunoa i lenei aso. Ia, talu ai ona o lea ua tatou taunuu mai, ia toetoe lava o tatou taunuu i le tatou taimi manava, ia ua ou manatu, ia o lo o avanoa le aso a taeao ma sailiili malosi foi le paia o le Palemene aua lava le tatou galuega. Ae faafetai mo tuleiga ma saunoaga i lenei aso, faafetai mo lo outou sao taua e matimati ai le tatou Tulafono. Malo le faatoatoa malo foi le onosai i le paia o le tatou Palemene. Talosia ia le alofa o le Atua i le aso a taeao e toe faaauau ai le tatou galuega. Faafetai atu i le tapuaiga a Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega ma Faalapotopotoga Tumaoti a le tatou Malo, o outou lava o lo o tua atu i ai le Malo ma le Palemene. Malo le tautua Malo, faamanuia le Atua i lo outou valaauina. E le faagaloina le tapuaiga a Samoa i ona tafa e fia, malo faafetai tatalo. O lea ua iu manuia le alofaiva o le Palemene i lenei aso ona o lau tapuaiga. Malo faafetai. Faamanuia pea le Atua i si o tatou atunuu. Ae tatou te le i tolopo, ou te talosaga atu i le sui usufono mo Lefaga ma Faleaseela se i saunia se tatou tatalo e faaiu ai le tatou Fono. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. O le Atua o lo tatou malu ia ma lo tatou malosi, e fai o ia ma fesoasoani silisili i puapuaga. O le mea lea tatou te le fefefe ai pe a faaliliuina le lalolagi ma luluina mauga i totonu o le sami. Le Atua e lo matou Tama, o le agaga lea o le matou faanaunau atu i lau afio i le taeao ua fano. Sa matou muai valaau i lau afio i le mana o lou Agaga, tautoaluaina lo matou vaivai ma lo matou le atoatoa. Faafetai tele Tama e te le o tuulafoaiina lenei Palemene, aua o lo matou talitonuga, ua na o lau afio e mafai ai ona matou faia so o se mea. A aunoa oe Tama, e galulue fua lava lau fanau. Faafetai i lau faasoa, faafetai i finagalo faaalia, ua matou fefaasoaai, aua o le mea moni e le ese le la itu ese matou. O i matou uma o le palealii o au galuega mamana na e fai. O le matou fefaasoaai, ina ia maua se toafilemu o matou fuafuaga fai o lo o faapea ona faafofoga mai si o matou atunuu. O le a se faaiuga ua faatinoina i totonu o lau Palemene, aua ne i viia le tagata, foi pea le viiga i lau afio ma faatumauina lou viiga nei ma aso uma seia oo i le faavavau. Faamagalo i matou Tama, pe afai e i ai ni manatu o ni upu ua matou soona lafo i totonu o lenei Maota e le tusa ai ma lou finagalo. Aua ua matou talitonu, ua na o lau afio e te silafia o matou loto ma mafaufauga ma manatunatuga. O matou tatalo, faamagalo i matou. Avea le toto o Iesu Keriso na maligi mai luga o le satauro e faamama ma faamagalo ai a matou agasala. O le a matou tuua le mea nei, matou te le iloa mala ma faigata i luga o ala televavave, a ua matou valaau i lau afio, fesoasoani mai. Taitai saogalemu lo latou soifua ma lo matou ola, taunuu i nuu ma aiga, mafuta i latou, ia faapea ona saga faateleina pea lou viiga. O lea la matou tatalo, saunia foi matou i le aso a taeao e taitai atu i ai le soifua ma le ola, faataunuuina mea uma e ala i lou faatasi mai. O lea la matou tatalo, tumau mai luga ia te i matou uma le manuia ma le filemu o lau afio le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, mafutaga mafanafana ma lou lava Agaga Paia, e i luga ia i matou uma ma Samoa, nei ma aso uma seia oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Malo faafetai. Ou te faasilasila atu ua tolopo nei Taualumaga a le Fono Aoao Faitulafono seia aulia le itula e 9:30 i le taeao a taeao.